Цъӕйы альпинистты лагеры цӕуынц студентон корпусы ӕппӕтуӕрӕсеон ахуыртӕ. 100 бархионы ӕрӕмбырд сты нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй, цӕмӕй бакусой сӕ цӕттӕдзинадыл. Форум цӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй – теори ӕмӕ практикӕ. Хӕхты чи фӕдзӕгъӕл, ахӕм туристты къорд куыд ссарын хъӕуы ӕмӕ цавӕр уавӕрты бахъӕуы психологы ӕххуыс, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд, дурты зӕй рацыд, туристтӕ фӕдзӕгъӕл сты хӕхты. Ӕрцыд ма ӕрдзон фыдбылыз, дуне бӕлӕстӕм бафтыд арты цӕхӕр. Ӕппӕт ацы бӕллӕхтӕ уыцы иу рӕстӕг. Ахӕм тактикон быдырон ахуыртӕ фӕлтӕрдджын ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр ӕнцон нӕ рахондзысты. Фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕттӕдзинад хъуамӕ уа ӕмхуызон, тыхджын. Работа на скорость каждую минуту дорога. Куда? Фӕрсӕй-фӕрстӕм цӕгатирыстойнаг ирвӕзынгӕнджытӕ бархионтӕ кусынц Дагестан, Удмурти, Челябинск, Хъырым, Курган ӕмӕ Петербургы архайджытимӕ. Ӕмӕ кӕд ацы зын дӕсныйады нырма цыбыр рӕстӕг сты, уӕддӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты сӕхи равдисынц дӕсны специалисттӕй. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы хӕдтулгӕйӕн тӕссаг у былӕй ахауынӕй. Йӕ шофыр аирвӕзын кӕныны тыххӕй райдыдта сӕрмагонд операци. Суинаг специалисттӕ хъуамӕ цӕттӕ уой, уавӕр кӕй февзӕрдӕр уыдзӕн, уымӕ. Хъӕуы байгом кӕнын хӕдтулгӕйы фӕстаг дуар. Подержи. Это моя сестра! Моя сестра! Ацы цаутӕ дӕр сты пъланмӕ гӕсгӕ. Фыдбылыз арӕх разынынц, хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдоны хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕм. Лада Хахлаева куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕмы тас бацӕуы ӕмӕ фӕхъыгдарынц ирвӕзынгӕнджыты сӕ куыст кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у психологты куыст дӕр. Дальше, как сказал, действуем по обстановке, принимаем пострадавшего. Райстам хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыцы адӕймаджы. Лӕмбынӕг ӕм кӕсӕм, цӕмӕй йӕ улӕфт ма ныллӕууа. Бахъуаджы заман цӕттӕ стӕм фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Все подведено к очень реальным событиям. Алцыдӕр арӕзт у ӕцӕг хуызы. Ахуыртӕ нын мӕнмӕ гӕсгӕ дӕттынц стыр фӕлтӕрддзинад. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ цӕттӕдзинад цӕуы. Цъӕйы альпинистты лагеры сарӕзтой бирӕ мадзӕлттӕ, фӕлӕ бархионты форум, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ хъӕугӕ. Бархионтӕ ирвӕзынгӕнджытӕн ай у ӕртыккаг форум. Вектор спасения Кавказ цӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй. Ӕртӕ боны теори, дарддӕр та практикӕ. У нас Ис нын иттӕг хорз командӕ, бирӕ амонджытӕ. Ис афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ сӕ куыстыл сты ӕнувыд. Сӕйрагдӕр сын у, цас бӕстон ӕмӕ цал адӕймаджы сахуыр кӕндзысты, уый. Сӕ бон у суанг ӕхсӕвмӕ дӕр бадын архайджытимӕ. Дыууӕ бонмӕ сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ, хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ кубоктӕй, уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ сӕ хӕс кӕй сӕххӕст кодтой. Афтӕмӕй ма ирвӕзынгӕнджыты хсӕн фӕзындзӕн, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры ӕмбӕлгӕ ӕххуыс чи бакӕндзӕн, ахӕм ног специалисттӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕртты.